Hello, Mr. Meyer, Beth Sandy. Oh, dyna ysdych chi. Sorry, sorry. Volafant? Na, diolch. Reit, gwrandwch pawb. Dipyn bach o hush. Dyma ni bennaeth brydfrydig yr adran gyfrynga. Mr. Roberts. Diolch, Darth Vader. Miss Dearth. Fel da chi'n gwybod, mae'r ysgol eleni wedi lansio cynllun eithriadol o gyffroes sy'n rhoi cyfle i ddisgyblion ymwneud â'r byd cyfrynga. A be gywch chi wella? Studio radio i ddisgyblion sy'n isio dos neu sy'n chyni bach yr hyd ffeic i wneud unrhyw beth arall. A, ta waith, dyma Owain i ddweud ychydig mwy. Ie, diolch. Diolch yn fawr iawn. Ie, yeah, cool. Mae hwn yn gyfle gwych i fi, i ni, di feddwl. Be sy'n bod yno fo? Ofn siarad â chan i'r leirfa? O, sydd wrth gwrs yn fantais mawr i DJ. Dwi di paratoi mix i chi. Neith rwy'n mynd i godi'r ffeiders i fi, please? Fi! Beiniol di hwnna. Radio mai. Dim hwnna di o bitan. Y llall, y llall. Ych am fi. Dyna beth sy'n deigio pa ti bita hummus. Dwi'n gobeithio'n fawr nad oedd y prynhawn ma'n adlywyrchiad teg o ysgol Ffrwd y Môr. Mi fyddai sicrhau chi fod o. Deinio! Ble mae Deinio? Mae'r orsa ma'n mynd i gael gael awr. Dwi'n jyst yn gwybod. Ble mae Deinio? Ble mae Deinio? Fa llew... Erbyn i mi orffan efo fo. Mi fydd fa'r llewod yn edrych fel te party! Dwi'n photocopies o Benolgeth, ddim yn flesio'n dda iawn. Benolgeth? Mae da fi digon o le am fwyd nawr. Os ydych ar ôl? Sausage roll. Bach yn soggy. Lleath. Ymwrthwn adwch.